Mata upo lima, ua pa uta kono, ma ua fasia filisitia o no le atola aua le atua. Ua whetangofi filisitia i le atola aua le atua, ma latou avena i penesa i ase tota. Ua whetangofi filisitia i le atola aua le atua, ma vatua i le fale o tā kono, ua tuu i tawhatafa o tā kono. Wala usu antu i le tae au tangata o ase tota, whauta ia tā kono, ua pa ufa o i le ele lumo le atola aua Yehova. Na latou whetangofi i lea ia tā kono, ma whaatu ia ante i le mea e tuai. Wa latou wala usu atu fo i le tasi tae au, whauta fo ia tā kono, ua pa ufa o ia i le ele lumo le atola aua Yehova. O motu ese fo i le ulo tā kono, ma ona tāpu lima e lua i le faitotoa. Wana ole o ngā tino o tā kono ua toi i ate ia. O le mea lea ua leo sodia i le faitotoa o tā kono i ase tota e faitaulanga tā kono. A toa mai e uru antu i le fale o tā kono, ua o mai ne iona pō. Sama mawhale a au Yehova i tangata o ase tota, ua ia whaatafuna ina i lātou. Mawhasi ate i lātou i sila i lalo, o ase tota mōna i tū. Wa ilo e tangata o ase tota, wa whapeo na whai, na lātou whai ane ai lea. E lea tu pea ina le anto la aua lea tuo Israelu iante i tātou. A wau ma mawhalo na au iante i tātou, a toa ma tā konolo tātou atua. O na lātou tu sa vali lea, ma whaapotopoto ina li i o filisitia iate i lātou. Wa lātou whai atuai, se ase me whai i le anto la aua lea tuo Israelu. Ona whaiane ai leo i lātou. I nā whata amilo atu ia le ato la aua le atuo Israelu i kata. Ona whata amilo atu ai leo le ato la aua le atuo Israelu. Mulimuli ane ina ua umona whata amilo ai. Ona o leo le a au Yehova i le a ai. O matua te le lava le atu atu vale. Po ia whasia tangata le nuu. O ta maiti antoa mai e mātutua. Ua whati ngai na ina i lātou i le sila i lalo. Na lātou avatu leo le anto la aua le antua i ekerona. Ua o le ato la aua le atua i ekerona. O na uio ai leo tangata o ekerona. O lo whapea. Ua lātou whata amilo, mai le anto la aua le atua Israelu i ante i tātou e whasi oti ate i tātou. Ato amalo tātou. O na lātou tu sa vali lea. Ma whapotopoto ina li i umo filisitia. O lātou whai atu wai. Ina avatu ia le anto la aua le atuo Israelu, ia fo i atu ilo na lava nuu. Nana i oti ai i mātou ato amalo mātou nuu. A wasa iai le atu vale le oti le a ai uma. Sa matua ma mafa iai le a ao le atua. O tangata na le oti, ua taia i lantou i le sila i lalo. Ua alua ai le langi le ui o le nuu.